Kardom Karbi Anglong News Channel kelang arado anaphanta nilihin pen adap kimi a kardom nang pachir iglo kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta than ponji bang nilimen sami merjilin Hanse pi non berta angton pen arjuponik tha. James Hanse ke Japon APHLC NGO Lapen ASDC WKSA Krado an Chingrum si James Hanse a Hemalong Perang Kiamai Kipha. Bang so Perang Kiamai Kiphapon Jesimet Laki Penang Anarni a Prangpen Katisik Pontang Tang Nipai Inkora Troxierni Di Purong Sopialong Really Kapaman Pon Chipu Kapachetang Pon Aphuthak Puthot Lamthe Chapaklang Pontu Hong Jai Pachetang Pon Arong Damsi Unan Rat Kapachetong Ojiapan Tang Nipai Inkora Troxierni Di Purong Sopialong Really Mate Armu Chingrumsi Katesong Ajaimek Padu Ponjipu Bonta Asam Lapen Karbi Anglongarlo School Lapen College Chatum Exam Kedo Bom Ajoksi Puthot Tang Nipai Inkora Troxierni Lar Ponsi Di Purong Sopialong Really Mate Armu Chingrumpen Katesong Ajaimek Kapedo Pontuji Lake Therepo Nipai Pli Arnisi Puthot Padu Pontupo Pusi Perangke Amayalong Pen Tan Pachini Pontu Tangte Perangke Amayalong Kaning Japon Alamthe Arjuponik Sinang News Report Karbi Anglong News Channel. So dati pinili sa media person tumhat kardom people jirlo pendang nitum forum doana member tumhan sa may kiro people piglo tong sikot pen labang so may press media mate press conference itum kihanan ko alam thila po hello helto ba jir include pen at sikdam kada forum hin pen 27 ani mate ingoy toxi ani itum sit-in demonstration mate rally papedo ponji pusi itum hapon lo ta so pen a joksi itum poster pen same pati thanglo ta pen media through pen da pati thanglo ta pen itum methang main power pen same itum adim dam si itum pati thanglo pon same no itum thekhlong lo pen up pate ingoy toxi ani bangke ta bang so rally pada sit-in demonstration bangke itum dipon pedat po athi itum chini lo pen arjulong lo aprang pen itum langledet tapen chini ne masi da school exams pen college exams matric exams to polam chini ne masi non itum arjulong lo matric exams same non sulibom tapen school exam tapen non sulibom tapen college high secondary dubom polam masi itum putot alang tumpan kamatha tumpen tapen student tumpan parents tumpan tapen administration tumpan kamatha si penap abangke itum labang so kebatik tang rally abang ke pedo dedet po bangsi itum non media atru hoi pen pachini ya pangsi itum non bangik lo pachi tang pon dia pangsi lapen labang so rally la ke itum ke postpone chok la ke itum puthot pedo tuji la sidon dak ni itum forum members do an dak ASCC pen jenglok APHLC pen jenglok song si KNC KSA lapen youth wing SCC tapen itum APHLC Women Central Committee tapen WKSA Rongasar Karbi Rongasar doana tu ben itum dak chingwai chingsai si chingki je thangsi lagado ko weke me kama hot itum puthot tarik plia bangle itum labang so adharna itum pontu lonang ko bangsi itum je parailo labang so je paralam tapen labang so lam nang itum phang pachini tapen rar pa pachini bangsi labang so me na tuman tum pha iglo Langhin constituency Jaipong Ahawar Edon Keboydet Ahemtun Inut Sumbi ing tipi abang phiaphan Langhin VDC chairman a hinpen tangka kirapi pajerdang Langhin constituency ke pardo Jaipong Ahawar Edon Keboydet Ahemtun abang phiaphan Langhin constituency VDC chairman akehai kirontokbi ahinpen ning kemipen tangka sitami alangliphan kirapi pajerponlo
lapen labangso kira pajur ponalong jaipong ahawar irui kecho ahithi kahelo kilometer isi sose anbag doji halaso ahem edon keboidet ahem tun abang phi inut sami sumbi ingtipi alangli keso aoka pran keme o edet ajoksi alangli pen setame kethekiding bangphu bangphi do ana phantame tangka kerap setame chuhang chuning riponsi kesodet abang phi pen nang pachini do sumbi ingtipi alanglike inut lun sepi abanglo alanglike lun chirtok bom lapen lun setami lundun bo lapen alanglike kidamtang Karbi Youth Festival KYF lapen Karbi Zonal Youth Festival ahutami nong e chepalong dunver abang phi iglo alangli damdong akisopena joksi sangkur kethekiding atuma phan akirap sitami chohang ponlo lasona hut langhin VDC chairman Kiron Tokbi alangli archulong pen inut kesodet sami sumbi ingtipia phan lapen ahem asarpi asarbura aphan ning pathe ponlo laso ahem kahumri damahut alangli ri asang ho atumpen ning kemipen tangka kirap setami pi pajer ponlo tangte alangli tumpen kaning jepon alamthele arjuponik sinal dong mukakpen ng kiloberta ren sing killing report Karbi Anglong News Channel Nilimen kes kami sendiri kita. Atualang di sa si kami ni kanang kirapon di kami sampai lo. Napen na johon ni jo kadon si kami di jo hang lo si kami hanang rabang di dia. Masa lo nang kanang rabang. Atualang di kiransa. Kami BDC chairman. Kiransa salang ni pihan na kirapo he. Napen kami ni sampai lo sa hai kami churu party. Nalego kyo akisu lo. Nili kisung ke manini kaso bang hechini mane damboy kisu pian he kisi da chilang ji anda chilang do khoros ji anda khoros lo ni hem ni ri dan tani ma tam tanang kilang jor lab lo kemri dan ta bi pin lo masing ki sar no handa chokha bom ta chokha thal bi der jele he ma pulang di sar phansi mane nang rap thasa pian lo choha masing ki nang lang di nang rap por ni kan sam ki Son si ke bang kilang ani sita menang ni tu son sirap dun boy mah alang ni lo. Jong si ni panang lang pon bom pulote aku kupi manon iprang pin ni sita mi ni tang ko lapu BJP na si non koi bang ke pili don to claim don to Kedam tang kuma party lo na claim ni. kidam tang ni CPIML lo si claim de CPIML la long ka claim don lo aisa aitwa kala KNCE long anta claim don lap lo ikela son lo aisa hai all india student session ka claim lo puta atun kan lo konda claim on lab long ki pusaram tanang lang long ki ni mi de chalo hai ama singa phiki saram tanang lang imu vidya chalo ma to kha thai vidya chalo non bang ke la pusar long Amen tarap ni kisum chokha janda chokha Alam mo stop tayo. chilang lu pia he Alam mo post that ha. APHLC Vothalangso LAC President Bikram Hanse APHLC NGO Kiseng aphuthak phirangke karja hut klar dakpen lamthe ke thanpo APHLC NGO Kiseng pon laki nilitum APHLC pen thangnat kaching bardam awi atheke NGO pulote non-government organization lasi APHLC pu amen chiir ededra akaprek amen si chiir nangchia podlo atheke kedotang amen dokok pen amen ke enpon lake thang ta kalilo lake kachong hua kamlo bang identity kachong hudun bang establish tang amen kachong hudun pen radaphan kapamang hujia phan lasi alanglitum James Hanse tum claim lo lapen laso NGO ke form ke lake James Hanse self interest kalibon kumani bongo sinatum karjabdun ajoinesi NGO paseng toilo lasi claim mimi akam kaliseta claim deadlo lake bongo sina lapen RSS atum ketoya kamsi claim deadlo lasi labangso karjabdun atum lake Karbi Anglong Autonomous Council atum ansi arjabdun edlo nilitum kachiniateng pute pusi Bikram Hanse pen ningjepo
Lapen laki NGO kalilo laki BGP pule pudet seta choklo athema alanglitum NGO integration arnita dor singrong hangta dolo Lapen kumane elected atum anta dolo athe hadak arjab dun pronglo tangte non lang non NGO members atum anta avidet BGP atum ansi arjab dun pronglo laki karbi anglong arat atok anu atum anta chinilo APHLC NGO asai laki towar ibeng an aphan choji laki hadishpur kilut idam ji aphan kali Lapen Delhi parliament along kilut idam ji aphan kali towar ibeng an aphan chok towar ibeng an thalalak pulote laki kiram tangatum asonsi cheplang detlo jaka satum ta ibeng an pasuntuglo Lapen ASTC alangli tumta towar ibeng ansi ington koklo la son thak thak si pinang an a party tumta dola la si a hokpet a message paleji pulote APHLC hainangpo la tumsi Delhi ta la tumsi claim dunpo lapen deshpura longseta la tumsi claim dunpo la si ajat le punon rada tumsi jakongdo kapahai chia phanke la si rada kisung konatma lapen rara kimang konatma lasi APHLC a party pen ke klempi bomlo lasi nelitum ning thelo non ke wangji election abangke rat pen nang pahai popusi rada pha ning che thelo APHLC a phansi pahai vek popusi tangte ang ton pen phirang kya thengno kaning jepon alamthe arju iksinang news text report karbiang NGO kiseng laga nilitum ben kapaching bar damat hai thang tawe nilitum bangke all party hills leader conference lake isi regional political party laga thir klong lo laben alang tum bangke NGO madidi non governmental organization lasi amen bangke kaprek amen selang tum chirning polo kita nilitum kidotang existing amen dokok amen ki enpon ke lage thang ta kalilo lage kachong ngukam lo bang identity ka chong hudun bang amen bang establish tang amen ka chong hudun pen rat tumhan ka pamang hujia phan la so pan selang itum lo bang ke claim la pen la so INGO ke form ke lage James Hanse self interest kalibon kumane ildum thek lor lo lake bongo sena RSS tum karjab dun pen si la NGO bang pa claim toil la si claim me akam kali tame claim der lo ko lo lake bongo sena tum RSS tum ke to akam sel tum claim der la asi thedung karjab dun bang klon de lake karbeng long thomas council tum ke along elected leaders tum da arjab dun lo la dake ni tum sinia thank la si halake NGO kali lo BJP bule puda ta choklo athemala so NGO ke inaugurate angni arni ke adak si dorsing rong hang da dolo kumane elected tum an hadak arjab dun from lo ke ente di da tum madan lo ke ente amasi INGO member ta vedel BJP tu masih arjab dun from la kai karbiang long atau kono rat unta chini la Masan nali chini NGO asai bangke lahen lo kente tuar bengan fan choi lagi ha dispur kilo di dami fan kali Delhi parliament arlo kilo di dami fan kali tuar beng fan cho jadi tuar bengan falak lak lo tang te lake ke dam tang atu mason si jeplang de lake jakas tuar beng rat fan pasun tuglo ASDC tuar bengan sington koklo di rason nak sapsi mina no party da dulang NGO da dulang ke teklong sta itu tuar beng sington et si ahok pet aki hang Mrs palait lo tangte APHLC hai nang po a Delhi da lagen ikut claim unko di school long dan claim unko la rat atum long si kapahai jakong kedo nilitum bangke rat akisung konadma rat akimang konadma halas nilitum ke claim pi bom lo lapen election hangga pahai bangke lake rado jakong do lake nildom ning thelo non boy election mangke APHLC parti rado pan ning deke thelo ade APHLC panke pahai back to assembly election bang ning long adu ye hoy lam pengli rok gadi adu ye hoy pulo tangte nilitum bangke pulo je 6 schedule itung pangtang pame mite chok chelo sidum pu bom lo asila bangsu asik sidul kapang duk pen kapang duk ke claim pen hinlo adu ya hoite litum dam bom lo athema ilitum phan la non head non nili lapu meghalaya lam pen litum langdam lo tangte give and take policy ke bang pen lo give and take policy teng pen lo tangte rong krihini lada ka chedon ja lam do rong trok ang bong ke chedon et lo pusi kongrat sangma la pen
pupo Assam chief minister lapen Meghalaya chief minister lapang dak pon lo la sila tum bahini ka chekroy long team Karbi Anglong Autonomous Council under the leadership of Tuliram Ronghang Kosonsi ke kroy dun der lo itum Karbi Anglong long lepan lahin lo gadi la selang itum ke border ke chelang lipin lo border ka cerai polam ke lake ningje flap chorlo practically abang ke la tum ke cheklem lipin lo la sinun la non Meghalaya long non recent election ta Meghalaya sort Karbi Anglong lo campaign ta wang under lo a candidate dak pen arjab under lo kupi porlo athe mahala give and take long che donun et lo give and take a tank pen bulu tang te la dak Meghalaya territory che plang det lo Meghalaya si tum long par lo det lo la si nilitum ke APHLC tum ke che song lo la bangso give and take che don dei pusin tum me thang tom rally ka duk with the claim lo la pen case ta nil tum ningkan ke thom dang lo non an da jujela la ningkan ke thom ni tum pinile thot me hearing che wang nang lo ku pi porlo ma la so give and take che don dun dei puni tum che song ko la si Karbi Anglong lo autonomous council lo CM tum bangke piniani thang da ningje dun hai heda te bangke alang tum si Meghalaya chief minister lapen Himanta Biswa Sarma tum alam donalong Tuliram Ronghang masih kace don dun lo jela so long leki pek bangke la sinil tum PSLC bangon te la bangso give and take lake je don tek the non penta lapen ni tum power bangon te lake insect dak di Karbi Anglong la 10,334 square kilometer di kayat tek tum cilong tunai bangke ni tum kayat lake claim pon pu angbong olom ni tum Tuliram Ronghang ke hai ningje chujeng bajir tame border along legen tum pek tek hik walang ningje di tidak chujeng bajir gelo nong ya kilometer faru da gele tu nang ke bat adima Nagaland hin puno Golaghat hin puno Meghalaya hin puno Murigao Nogong district puno dag la roha he duaramla he dak puno dak nai Hojai district puno itum long nang ke persai si teklong la si interaction program la pen awareness program ki bi hut discussion hut mayong alang li ningje Karbi Anglong along le kam krak lo ta ningje la ta ningje li lo rat pan si baili lo hala sota ama sinil tum question a raise dun lo hala sa along le suri si bad det pu kona lo 11,000 do kok kona lo nang paklang tha pun dum arji lo ama si openly officially publicly alang li hang a hedet nili tum phanang hang lo chambar lo sinang hang CM chambar long official tum do hai la pen kapre ka tum do la ta kiche ki bi tum han ga lang li plung la ni tum han la hala display nang paklang kle ko LCD display nang paklang kle ko amasi amep nang paklang lo amep long bang lang mi hok lo di bat krak mi amep long bang ke sita ko ang lo to tel to posit ko di to posit bu mo di la kilang lang ke di to posit ki ko ang lo blunte ada ke kai teng lo bala sim taro banang khak lo 10,434 square kilometer la so teng chot ko hala so teng mate bat dinglim ta bat de la nesela son si rat pan ki bai achu bai ki thantap ason sai jelang tum claim asi la high interaction program alak poisa ka pa ik la ke public fund ka phang hulo rat alom ki le sikai si tami ka pali ni tangkang senang litum la achu sorsar ka chi putot asai bang senang tum claim irong son si tum teknologi West Karbi Anglong Deputy Commissioner Asai Hemalong Advantage Assam 2.0 Infrastructure Investment aphuthak mai kangnipo West Karbi Anglong alongli kimi iwa joini katiki ahin paprang pon thek chiaphan sarkar pen seta akirap kipi pon chiaphan kengkam chejor pon tanglo Lapen Advantage Assam 2.0 amayalong kachetongdun abangphu mate MOU sign lakke kadukawe pen 84 APHLC chetok ponlo Advantage Assam 2.0 amayalong chepahempu pon West Karbi Anglong DC ACS Saranga pani pensi bangso amayalong kechengpen kijut alangli RD dojot pen sai angdeng do anta chepajut ponsi inut pen inudaphan arjusi mai thir thipen pachun ponlo lapen pu SBI manager lapen ke HDFC Bank Manager Anparta pu Assam Gramin Vikas Bank Manager ta Chetongdun si pu MOU sign do anaphantami arona tengpen kilang ponthekji mate pachun ponthekji aphan thanga chiklo niphai inquiry throk ningkan suri hinira inquiry phorni West Karbi Anglong District ahempi along Advantage Assam 2.0 amai along sarkar pen angthek kipipona tengsi panong pilo Ahokpet ke Saikatiki Rubble Plantation
nok parok changphong chek sok arphek pendang lok kapre kachutiki asai antami kimisen thekdam longsi sorkar pen panong pilo Lapen, Karbi Anglong Autonomous Council, 30 Department, Doan Sita, Arona Tingpen, Kilang, Pangching Dun Chiapan, Chokumar, Doan Apanta, Saikam, Cheklem Dun Chiapan, West Karbi Anglong, DC, ACS, Saranga Panipensi, Lamthe, Vaidakpen, Conference Hall along, Arona Tingpensi, Saikam Amukha, Pachun Ponang Poputa, Pachinipo. Lason si Advantage Assam 2.0 along, Mesenpen, Mai, Pachunpo. Hamren pen nangkilo berta Baskarong P report Karbi Anglong News Channel. So on this backdrop, I want to give you certain feedbacks that certain projects like ecotourism, we don't have a hotel concept here in Hamren or elsewhere in Botanamsu. People whosoever comes from outside, even during ADRE exams, many students come from other districts. They don't have any accommodation. They have to stay overnight in someone's home at the same time, which I have come across, I have experienced here during my last 5 months. So, concept of hotel business is not there. Concept of laundry is not there. There is not a laundry. Even from ironing my shirt, I have to just get it from either from Donka or from Huzai. Mostly Huzai, for dry cleaning. No concept. So, if you open a laundry here or a dry cleaning shop here, so you are going to start your income from the very next month, because lot of consumers now, all the officers, either from police department or from different heads of offices, they don't have any clue where to go. They are doing all this. So concept of bakery, concept of laundry, this is not there. Even hotel concept is not there. Under the ecotourism concept, you are going to get up to 50% of waiver of your amount, loan amount, under Unnati scheme at the same time. Under industry department. Okay, this concept, there is no printing press, there is no laboratory for blood and other testing. No, you need to go to Huzai. If something is going wrong with your health, then you have to go to Huzai. Even for a minimal clinical check. So these are the concepts basically where we are going to be getting some avenues out of this Advantage 2.0. Even some guys are coming with rubber plantation sort of a thing. Here the land is so fertile, we are blessed with lot of such products for betel nut, rubber plantation. Today I have come to know one particular guy who is coming here from Bikram. He is already having 100 bigha of land, own land, Medipatta land, Kavi land. He is already having rubber plantation, but they are not in a position to commercialize. So they are giving it on lease at the same time. So today they are coming to this particular picture of signing their memo. So tomorrow they are going to have a different picture of their life as a whole. And for their coming 4-5 generations. Pinya berta ke lapuan si kang ton pon iklo do me thak me.